Uriani Tuhan, nanolonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha, pikiran ta, laho manayon hata ni Tuhan. Di bagas sa tikion, martangya kita. Muliate hupasa ruanami tuho ali di bata Jehovah, disudi dengan di basam asini roham, na totong dilehomu tu bagas ang ulunami sa tu bagasan tikion. Di bata Jehovah di bata amanami, laho marsaur hami doto marhiti hiti hatam, todim parbadia madongani hami, asatung mga tusi hami di hatami di bagasan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni Tuhan, nasaur tuhita di bagasa tikir denek mai, sen buku sada Musa bindu 10 pitu, mamuka mai siya na sada rode pitu ditaba ayat 15, rode ayat 16, tapayutihu ma mahata ni Tuhan. Jadi dung marumur siya pulus, siya tahun, siya bram, di ida maro Jehovah nama dok tu ibana, audo di bata nasun hinagogo, saya marparangi di juluk kumaho, jala daulat roham. Asa hupaho padaku dohoto, jala hupatorop situtuho. Jadi manukak mas Yabram, dungi makatai di bata musedot ibana. Yang guau idama, nungahot padaku dohoto, jala torop akka bangso maropu tuho sugut. Alani dang bes Yabram guarmu dohonon. Siabraham magwarmu, anung hupa bakit ho gabi oppu ni torop akka bangso. Jala sopar situ tuho tupahakku, jala pabakitoku ho gabi oppu parsadan ni akka bangso. Jala marroan siakko akka raja. Saya pahotokku do padaku tuho do tu pinoparmu sogut marsudut-sudut. Gabi padan sadang lelengna, pabua au gabi di batam do di bata ni pinoparmu sogut. Dungi di do di bata muse tu si Abraham, dang be si Sarai dohonom guarni jelmam, si Sarama guarna. Ai pas-pasokku ibana, jalalehonokku madiho anak sada nang sian ibana. Jala pasu-pasokku ibana gabi akka bangso. Gari raja niaka bangso maruan sian ibana sugut ido yang gusahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, totu di bagasan parngulot ta sa tu bagasan partikianon, gudang dope hita na tarhirim diakka janji na pinasaha nya kajolma maradopok kita. Isarana di tahun 2024 gudang do akka caleg na marjaji molo dipilit ibana gabi makorona dinggam ma ulano di mana. Gabi makorona tigor kana asik. Suang songonido ng masyarakat na kita. Gudang do hita marjaji tu caleg ikop pilitot ta ibana. Amang inang huparoho kami ma di bagasa tahun 2024 hupai huti utami gudang do akka caleg petong kecewa. Kenapa mereka kecewa? Karena banyak orang berjanji aku akan memilihmu. Alai dungro akka serangan pajar, akka pangurupion, akka ibaratna songgok-songgot, akka sihumisik. Parjolo hatat tatu son holo pilitokku. Marjaji hita. Keluargaku bonokku, akka alelekku bonokku. Ale dungro muse care na asing. Ubal ga sihumisik na serangan pajar na. Lupa do hita jajiton. Apa nunga gudang ima dirupi mungkin bayok kita na salah. Nah banyak juga seperti itu. Ada juga dia berjanji
Molo nunga terpilih tawan nongang ikon omma hulonokku marjanji mau tuhamuna. Alai janji tinggal janji. Jadi na pastinya manginang anggo jolma sabindo dang boy haposan 100% ni. Damang dahina nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan terpu jamita na satu hita di apala partikyan. Takas romu senang debata manopot imas yabram pasahaton akka padanna pasahaton akka janji-janjina imatu syabram jala bahkan manggati guardi syabram sian syabram gabe syabraham namar lapatan sia jol mana biasa do ibana gabe jol mana tarpasu-pasu nagok pada ni debata nama jalwa kepada ni debata dak kolang imas Abraham na tarpasu-pasu inatana si Sarai pe nagabe masih Sara inong dia kajol mana tarpasu-pasu tong do di pasu-pasu debata ahmad di pajojor debata di bagasan terpu jamita na satu hita dia pala partikan didok debata ma takas tu si Abraham di bagasan ada perjului audo debata nasun hinagogo saimar parange di jolokku maho jala daulat maroham asa hupaho pada kudoto jala hupatorop situtuho baru dok debata mamu senang tu ibana yang goau idama nungahot pada kudoto jala torop akka bangso maropuh tuhosogot dang si Abraham beguarmu alias si Abraham ay nunga hupabak kito gabi oppuni torop akka bangso. Luar biasa pada ni debatay. Oh debata mamakuling ibana. Nah, dong dipakulingi debata musenang ibana ditiki hatuona. Pada na dipasa debata tu ibana 24 tahun na salpu. Mono tajahat di bagasan ima bidu 12. Ditiki marumur ibana dang 100 tahun dope. O nga ko siya pulusia tao. Berarti ditiki marumur Syabram sekitar 70 tahun, 75 tahun. Ngaro di bata mamakuling imana. Ngaro di bata pasatu padanna. Padanna sarupa do di pasa di bata. Didok di bata gabi bangso na tarpasu-pasu ibana. Didok di bata ikolenon di bata pinoparna songon orbuk. Songo pasir di laut, do songo bintang na martonga-tonga langit, jala di bagasan partikianon, lam di pahok debatama musenang padanna. Tapi dengan satu kepastian. Si Abraham ikototong ibana marhapusan ima tu debata. Setia tu debata, mangoloi debata di bagasan goluna si gadopare. Nah, apa yang akhirnya Tuhan katakan? Apa yang akhirnya Tuhan lakukan? Tutu si tutu di pasikop debatado badan naik diliut di bana marpinopar ipasu-pasu pinopar padan ni debata na dipasahana tu si Abraham doho ima tu si Sara dipahok debatado hobar tu hautan. Tidak lari sedikit pun. Tidak melenceng sedikit pun. Sawotik pedang merek padanya. Nah, on amanginang patuduhon debatai tung masa tutu patudun holong ni rohana na sumuro. Dia Allah yang menepati janjinya. Dia Allah yang tidak pernah mengingkar janjinya. Dan ketepatan janji Allah itu pasti sesuai dengan waktu yang ditentukan oleh Allah itu sendiri. Alenia mangina. Jami tahun neng mangojor mangaraju mingulutta. Mangulu pehita jelatar pasu-pasu satu bagasa partikianon. Dada Allah hinagugutta. Dada alani parbinotuatta. Saluhu nai alani asini holong ni rohani debatado
natol has tu bagasa ngolutta. Damang dainang nalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Ahama nekon buatotta gabi mutihan na arga siya jamita na sa hatuhita di bagasa partikenon hobbar to jahat di bahasa Indonesia dido Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Di bahasa Batak dirajumi debatado ha porsioni gabi hati koran. Nagabi suku-suku na mangulutu hitam mangina. Baga sa tikyon. Buhado ha porsio tasonari tu debata. Gudang tasonari na manginang ha porsion na tu debata songo suam-suam kuku. Salah satu contoh sederhana manginang. Ini gabi kesaksian hidup. Ditiki huingot dope. Di bulan 5/10 adong sada pesta hupatu pahami di gereja na kami layani. Pesta Gotilon. Pada saat itu ngadong aka caleg. Jela dudang may masada caleg. Roma ima tu tempat nami. Dung ro ima calekon marsi jalan aha manyumbang memalukan na asing. Jala di pasah ibana masalu naka tulus ni rohana. Ditikina marsi jalan kami dohot ima calekon. Kebetulan ima calekon ilokon Kristen ma. Marsi jalan kami adong ma donga dibana amat tanah ma pastina. Ton marahalo ton dinami. Mula manasida maka tahatai mamusena kami piga-piga bulan berikutnya do ima tim suksesnya kebetulan ima tim suksesna ima ruas nami. Odok pematung tu tim sukses no. Ngapiga hali calekon ima mencalonkan diri. Hidup mapatul halihon. Udok ma ikon martuba joba aku bertoba maju matana. Buasa di do ima tim sukses no. Alana terlalu marha porsiaon tuguguni portibio do pinasida diko. Pasahak matu keluargai anggit nasida mubadiko. Ada apa bepertikin namangina. Gubigi ma memang tetak dope ma keluargai ma porsia tu guguni portibio. Jela memang dak udul ima inatai. Aku dokon ikut di bawah kon selalu ikut betul-betul porsia itu Tuhan. Tapi tidak berhasil. Nah, apakah naneng hudok ima siania mangina? Portibion dan bui melindungi kita. Dan bui mangalehon nasudi nang nekor-nekor di kita. Alai di bata pasti mangaleh sudi nang rekod di kita. Alini damang dainang marhite-hite jami taon nang dituturi tu hita ganuk marsada-sada. Ikut tutusi tutudo hita porsia tu debata jelaha porsia tai ikut tarida doi marhite hite pangalako marhite hite kapabayanan songos ya Abraham di patudon ibana doha porsia nai matu debata di pasat ibana dirina dung dido ima debata haluar maho setan hagudanganmu diulaun ibana. Dia mau melangkah terus bersama dengan Tuhan. Maka janji Allah pada ni debata sikok mati ibana. Alana ibana pi mardalan hobar tulomoni rohani debata. Nah kita pi amanginang ikosongon itu di bagasan parngololon. Iko mardala do kita totong di bagasan haporsiau di bagasan hati goran hobar tulomoni rohani debata. Nah paduhan damang dena nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami tahun di pasat tu kita. Di pasu-pasu di batama ima si Abraham. Do ima inat tanah si Sarah. Gabi ima
Ama ni sudi nang bangso na tarpasu-pasu ma nasida do ina ni sudi bangso na tarpasu-pasu. Na marlapatan amanginang ketika mereka diberkati oleh Tuhan, mereka juga menjadi berkat bagi sekitar. Oma julma na mardalan di bagasan haporsyado hati goran. Molonunga di pasu-pasu di bata hita. Hita pe ikom magabi pasu-pasu nang tuak kahumaliang nang tuak kasisolhot. Marhite-hite na totok kita mangulan hati goran do lomoni rohani di bata. Molotung pehamuna hita manginang. Dan bui mangurupi unang gabi manusai. Alai napatuluhon manarumikot amangina. Napatuluhon terida do ima ho ni padan ni debatai di bagasan Yesus Kristus. Rodo ima Yesus tu portibion maka holong hita makokop kita. Bukan karena kebaikan kita. Si Abraham pe di pasu-pasu dibatai pada dada ala ni burjuni rohana. Ada banyak kesalahan yang dia lakukan. Ketika Allah memberikan janjinya kepada dia, kasih tong nama ni bildonasida. Apalagi si Sarah. Dibuat do ima hatubanna. Gabi ima adong do pinopar di si Abraham. Si Hagar ima si Ismail. Sian balian ni huta naso dialomo debata. Tapi karena kebesaran kasih Allah, Allah ni balgani holong ni debata, Allah ni ho ni pada ni debata, Allah mengesampingkan semuanya itu. Karena apa? Karena Allah masih menunjukkan kasihnya yang begitu luar biasa. Nah kita pia manginang. Mulu Allah ni pangalahot tado, ngasudira kita ripas di debata. Alai balgani holong ni debata lam terhidama, lam tahilalama di bagasan Yesus Kristus. Alenia manginang di paingot tita ikoni matotong makita maka porsya debata ha porsya ta mangole debata marhite Yesus Kristus ido hati goran jala ido na diigil debata sakita genuk marsada-sada. Amen martanya kita. Moliate mau pasa roanami tuho ale debata Jehovah. Didinggan di basam di asini roham atau tong dilehom itu bagasa ngulun nami. Taruli hami Tuhan marhite-hite atam. Pasu-pasu totok kami. Asa hami pehok di bagasa padamu. Mangulu hami di bagasa hati gorammu. Jala hami patudur hati gorami. Marhite-hite parangin adengkan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madi ita damang dainang Tuhan mamasu-masu.